Turaramukije abakunzi ba Moriya Channel TV ni gute mumeze neza murakomeye jemeze bien aho ndi ndashima Imana nkuko mubibona uno munsi turi kumwe n'abashitsi mu kiganiro cacu ca Love Wins tukazanye couple nziza ebana afise ngo story itesa vraiment jewe ama stories yose ndatikwa tesa zose ziri unique mugabo ubimenya ari uko uyumvise. So rero get ready kumbiza iyi story, love story ya Solange na Thierry. Reka twaramutse hama dutangura ikiganiro cacu barafise ibintu byinshi bashaka kutubwira bashaka kutuganiriza ego mugumane natwe. Ni gute? Ni sawa barakomeye namahoro turashima Imana bwa mbere turaramukije abakunzi bakurikirana ino television Moriya TV twabwira ko tubakunda cyane mwakoze cyane hama nanje ndabaramukije nitwa Solange umuntu wese akurikirana ino channel ya Moriya TV ndamubwiye ngo mwiriwe na mwaramutse bivaye nahari mwakoze cyane yes murabona ko abantu bacangamutse abantu bari opened ya ni couple rero nkuko nabivuze reka mbanze kwanza sino bavugira ibintu ndazi ko bafise ukuntu bashaka kubivuga neza reka tuanze kwanza tubabaze amazina yabo yose mere kuri Madame Solange ushaka kutubwira amazina yawe yose murakoze cyane ariko hari guhera kuri jewe yego monsieur no ni muri umwe none muri umwe ho mere hose yego amazina yanje nkuko nabivuze nitwa Solange shimira Imana yego ndibaza nivyo nyene nivyo ni bon ibindi ndabikubaza hanyuma monsieur Thierry nitwa Nzeyimana Thierry ndi umupapa nabakanye na Solange yego dufite n'umwana umwe yes yego nibaza ko muri presentation muracari aba nouveau oya kame newly wedded dufise umwana urumva ko tumaze umwana ngana gute bafise azokwiza umwaka le 10 mars le 10 mars nejo wundi ahubwo arawufise nejo c'est demain non c'est le 9 non musi basha mwavyibaki no musi ni le 10 oh là là nous sommes le 10 oui kiganiro tukoze le 10 donc c'est l'anniversaire de votre bébé turaza kubikora kuko twajanywe n'akazi umwana ariko ni mutoyi aracari muto ntavyaza kumenya mugabo yari ukuze turaza kubikora kubera ko uno munsi amafoto aravuga umwana mufoto ukamugirira akantu mu myaka iri imbere amaze gukura arabibona kandi ko dufise naho tubika data nagenda Facebook razigumye kubwira ati anniversaire umwana nawe abibonye akuza arabona yuko akabona mwapostinze le 12 yes arabona yuko kameme tumwiyumvira ko numukobwa okay mu madimya kingahe muri marié umwaka urenga okay alors nkuko mubizi turi muri Love Wins twumviza ama stories bakatubwira urugendo rwabo ukuntu batanguye naho bageze ubu nyagushika uwo munsi nashaka kubaza monsieur Thierry shaka utubwire ingene mwahuye na Solange umunsi wa mbere wamubonye j'assume ko ari wewe tu l'as proposé ubwa mbere watangwe kumubona bon arashaka yakubonye ubwa mbere oya ntimushaka kubona hariho utangura sha usangarije naho ego je shaka rero atubwire wewe umunsi wa mbere yakubonye hari hehe byagenze gute murakoze umunsi wa mbere namubonye uyu hari nko muri 2002 yes okay kuko uyu twariganye mu wa mbere no mu wa kabiri muri primaire okay navyumva yuko twigana general delege bako waramubona asanga ari uri muri babandi ucuguma umwandika ukarira au contraire kandi warahwereye ukeneye attention yiwe ucumubonera kugira ngo twari bato oya numva twari bato dufise imyaka mike cyane mwari mu kangahe mu kabiri muri primaire primaire oui oh
Première. Jere ko mbona ari muri secondaire. Turi muri primaire muri 2002. Naramukunda. Twigana. Mugabo kubera je ibintu by'urukundo ntabiha agaciro cyane. Wari kubiha agaciro. Wari kubiha agaciro gute? À 7 ans, 8 ans gutyo. Je natanguye ishuri nkuze kubera ibi by'intambara. Aho nase tuza. Ego. Rero ndi delege nkamubona abandi nkabandika bavuze mu guye ugacisanga wamusimba napende. Soso. Ari ibintu bikomeye. Hanyuma tugeze nko mu wa gatanu gutyo twashe tuvana kandi sinigeze ndamubwira ko ndamukunda bangira nta nivyo yaruzi ko babivuga nari mfise ubwoba bwinshi cyane Twari kubimenya. rero amaze 2005 gutyo tumaze gukura turiko tuja nko mu wa gatandatu ce bangombwa yuko ahindura ishure naho baba barimo ce baragenda amaze kugenda niho mu nyuma nako subiye inyuma twarigeze kujana ko je nakuriye kwa Muyomba rero tujanye na Muyomba kugura itongo iwabo naba yes ubucuti bwa kera tugezeyo papa wiwe arampa mandarene ndarya tongo turaregura umubona yes gusa yaratinye yakunda kwinyegera ico gihe warungana gute nariko ndaja muri 6e gutyo urumva ko twatwa yes aseza gutyo aseza ego hanyuma tumaze kugura itongo dushitse muhira nca ndabaza umudame wa Muyomba ndamubaza ati rya mukobwa mupfaniye aho se ntiyarazi intumbero umwana yatanguye karese seza uya sinabwamubwire ko nkunda nta n'umukobwa n'umwe nari bwakundi oya mugabo wari utanguye kuzuri interesse kumenya urukundo umwana araruvukana nico kimwe n'ugwanka yego rero ubiwawe aseza ugatanga kuronda gutohoza uwo muntu la famille ashambwira ati ujya mwana nuwo kwa muvyara wanje yego cyamvuga ati sawa canigumira ngaho hanyuma bamaze kwimuka bagiye kuba mu ruziba ko twakuriye mu misozi yego hanyuma turakura diga secondaire ndayimara ntazi yari gushika naho ntanguye gukura nyene kurenza ku myaka 18 ntangura kuresha ndaresha abandi bantu wiwi mama kuko yabakure amaherezo y'inzira ni munsi yabakure sinari nkimubona wiwi mugabo baramwibuka oya ntawe nibuka Solange mugabo ntubifate nabi arabizi twarabivuganye no kuri mariage inkuru yaracimu kandi yari iryoshe gose ku bantu baje mu rubanza rwacu bavuze ati nta kuntu twosubiramo mariage basi ko twazanye umuntu nk'umukomediye turabimubwira ingene aza kubipanga cyari biryoshe ku buryo naho wari kubura icunywa bari kuryoherwa ati bavuga ati tukume ngaha rero ndiga na kaminuza ndiko niga kaminuza ngeze mu mwaka wa nyuma uyu mukobwa sinamenye yuko yari yamaze gusohoka igihugu yagiye sabona umuntu ansabye ubugenzi kuri Facebook iyo umuntu kenshi agusabye ubugenzi kuri Facebook cyambere uteza kuraba ninde ifoto yiwe abahehe yes ndambona keke par umuntu nizina ngira ntiyari yarahinde nijyandika kizina cyo izina ryiwe ntiryari ryo mugabo ndavyifoto ndavuga ati yes cyarazira ko umuntu amenya izina ryanje ndafise muto wanje ta Geoffrine nandika kiryo zina ryiwe nashaka ndika Jojo ndafise witwa Geoffrine numva yitwa Geoffrine nashaka Jojo igira ngo ntihagira abantu banduraga rero amaze kunsaba ubugenzi ndemera ndabumuha turaganira turaja kuri WhatsApp turavugana aho hari ryari mamungana 2018 gutyo yes mwaramukoze nari nkoze ndiko ndaheraheza kaminuza turatangura turaba bagenzi gusa naje nari mfise abandi bakobwa twaba dukundanye warabaye intéressé icyo gihe warabaye intéressé gose kuko navuga ati yes urumva ko ibintu byamye bimbiragira nko kuva kera kumbura ninge wasana nahwanye n'aba ex babi navuga ati uyu kwajirira nahanye nashindaha tukiraho shaka Solange atubwire
wewe byaguhereye hehe kugira ngo umusabe ubugende eske mukiri mu ishure nawe waramukomarka kujya kubona kariyo cyangwa byari bimeze gute murakoze cyane hama jewe tukiga mu wa mbere no mu wa kabiri twa dufise abaderege bane abaderege bane n'ubu barahari harimwo uwakunda kudukubita ubu rero mugani wari mukuru hariho babiri ba avant midi na babiri ba après midi kubera twebwe twize mu gihe cy'intambara twiga uburyo bugoranye cyane twiga bikomeye niko nyine twaba mu mafamiye yari yarize amashure baduhatira ku ishuri twari kwiga ubu rero ntiyankubita rero twaramukunda nafise kabyara kanje twaramukunda niyo tugiye muhira kwashanga kujya uwo mu wa mbere mo kabitwariga dusubirayo tuvuga ati tiri ntiyadukubise no munsi ati muragwara unitazi dukubise arakatana nukuvuga ni umugenzi wanyu arabyumva urumva hakaba n'uwitwa Pierre ndabavuga ko nabo tudura tukayagana abagenzi ndabajama nta kimwe rega barakuze bamwe babagaha nyine urumva twari bakunda nyine n'abantu batadukubita rero muri ubwo buryo muka nkamutinya entre leta twarigeze guhura igihe kimwe naramanutse kwiga mu ruziba twamuri rirayi duhurira ahantu muri wa murima imirima ibiri ifatanye imimbati nari ngiye gutora araze gusiga ndayitayeyo kora kumutinya naramukunda nkamutinya urumva nabona nashikamira nabukubita oya twarakuze twarakuze ico gihe ndavyibuka ndonibo mutinyiri hayo asibije no munsi mu gukundana abantu usanga begerana nkuko kera umuntu ukunda waramwigiraye twaratinya urumva n'igihe muhanyira ndevu kugira ngo mubonane mutima warakubita kugira ngo ubonye si ubona harashitse ivyo kubera dukoresha ama telefone usanga wamenyereye ijoro n'umwanga muvugana mugabo ico gihe abantu bakundana batse kwandika makete kete kugira rigende rigaruke bava ko haba harimo n'icubahiro yego rupa jerero haba harimo na wantko umuntu ngira byari bigoye yuko uvuga uti ujya muntu yaranyase yarambesha byari bigoye kuko umuntu ukoresha ikete hama ukajyandika ukarondera umuntu aritwara na wa wundi akakwishura akarondera umuntu arikuzanira antwa harimo urukundo vraiment mugani haburamo abaswaganya bakabesha akakubesha akanakwagira akakwandika mukete ko kwanze ko kuvyandika ko byanse ni bon mugabo kubesha abantu umuntu udakunda ukaguma umwishu wewe hari abakobwa usanga bakunda ibintu usanga kunza abahungu batatu bane bose akabandikira makete yo kubakunda nkuko nyene n'abahungu bariyo mugabo wewe nkuko no munsi umuntu ashobora kwitora akagira amanimero 5 y'abakunzi mu telefone ye oyo nibirego bubiroroshe kubera les moyens zirahari zo kubesha je rero muri cyo gihe naratasha rero igituma je natinya je narifise papa wanje twari abakristo twakuze tuzi ko kuvugana n'umuhungu ari icyaha ivyo bintu byo kuvugana n'umuhungu kuvugana bisanzwe gusa cyari cyaha gusa kubera ko uyu nkingera nkubita narakunda umuntu atantotira naramukunda umuntu ambona nk'umuntu ndi umwana mutoyi deje kandi ikindi naco je muhira nari umwana umwe namutoyi wanje nkurikira kari gatoya rero tukagira papa wacu ntabwo twari dutunze cyane cyangwa dukenye ariko twari dufise ubuzima bufatitse ego rero duca duhebanira umunsi twasubira guhura hariho akantu yasimbye twarahuye niga mu 12 nawe ambwira gumenga yiga mu 13 canke ku university baraje hari imisi ameze imyaka nasigaye yiga kuri kaminuza yaratanguye university uko ko nari kukinga ndiko ndagenda gutya turakutana mugabo sinavyitayeho jewe goro uwo munsi nagumishira nari muri mujyi urukundo nakubwiye ko wari mu bandi yes sinavyitayeho cyane namuramukije nka wa wundi nyene twigeze kwigana byibandaniza rero je mugabo sinabihevye nakumye ndavyibuka ko nahuye na derige nashitse so kuvuga ngo ni ibintu byaje kunyomekeza ko ntakunda oya
naramukunda usibye nuko ari umwana yari uwo muri hafi ya famille kindi cyatuma ndamukunda je ndakunda abantu b'imfubyi cyane so mburi cyo ndamuha mbwa ndagifiseho ho yo marira k'ibintu byanje nibutse ko bahora bakatubwira ko atapapa na mama fise narumva ko nico gihaje urukundo nugo nyene baje nugo nta bindi ntironderere kure nugo ego nico gihaje muhira kubera ko twebwe twarazira guca mu bantu papa yaradutoza ko kizira guca hejuru y'abantu baje nubundi je nahagara mu idirisha twari dufise salon nubundi niko vyateza kumera twari dufise salon nahagarara mu idirisha nkariya nkaca funga ikiyo abantu bateramye ku mbuga ababona ibyo bariko baragira nuwo rero gusa kubera ibi biyo byacu byabonerana kuko n'umuntu w'indani ibi biyo nyene byere imbere n'inyuma uwo rero yarambona mu idirisha namba yarambona mu idirisha simbi narabona gusa nyine avuga ati urukundo ni ata narabya mu idirisha nyene aha ari urahamenya rero twashe guhura après 20 umva 20 ihetse uva 2020 urumva ahubwo kuva muri 2002 tugasura guhura 2018 mu kuri Facebook cyakumbwire ingene wamyumviriye byagufasha umwanya ungana gutyo ugira umutore kugira ndamutore sishaka kwinja indipunzo kivuga mu nyuma nitwashaka guhura hari ikintu cyabitumye duhura bivanye n'ibikorwa dukora cyo bya misi yose nari mfite ibintu ariko ndashakisha kuri rezo umuntu nkunda gusati ndumuntu mashuri mfise ndisi meshi cyane mugabo irifuka kantu ntazi ndakabonye ntegerezwa kurara ndakusinjyama ntakamenya ko kantu rero kwa kuntu ndiko narondereye mu ndimi zose ibyo bintu ko ndashaka narunde muri Tanzania ndabibona njiye ko inimero yose nsanga gukora canza rero kuri Facebook ndiko ndaraba utwo ba posting sinari nzi gukoresha Facebook nkuko bikenewe ndanamushimisha ndamushimira ni wanyishe gukoresha Facebook ndamushimira duhamagara n'abakenyezi kubera ko turi mu kwezi kw'abakenyezi yego bijukire gukoresha telefone dufite kugira ngo babivyaze umusaruro bavyumva yuko no musambira hagati aho merci beaucoup mutubwire ibintu musanzwe mukora si atari banga ndashatse yuko tuzokora ikindi kiganiro nyuma ariko ibyo dukora dushaka abantu babimenye yego ariko no munsi nukumenga twokwibananiza kuri topic yacu okay sawa tuzokana okay c'est intéressant nyuma y'ikiganiro wewe turakubwira agafave turakubwira mushaka abantu ko bamenye ni nabyo dukora cyane kandi bikora kuri rezo babishaka muje kuri Facebook yanje murabe umuntu twanze Imana Thierry musanga nambaye agapira ku Burundi dahano nyine ndohewe bagende kuri YouTube baraza kurondera umuntu twanze Imana Thierry naho nyine urahari aho sindahari bagende kuri Instagram aho twanze Imana Thierry nawe wala LinkedIn Telegram hose amahezo aho baza kusangaho Thierry Nzeyimana tuza kuvugana byinshi nimero za WhatsApp n'ibindi baraza kubisangaho okay ariko dutwaye kure naco ushaka kumenya ibyo mukora agiye ashabibona okay aho ni bon so nukuvuga iwo mwanya maze kumubona umuntu twabanye neza nk'umuntu atamfata icyo gihe baramufyinishije bro kuko sinibaza ko abandi bose batatu abandi baderege bose batatu bagukubise bari kwakuri nyene ko gukora akantu zuribikira wibikira nukuri sinokubesha nta gihe yigeze afata nabi ko nabikuye mu musaruro ego vraiment nta kibere so rero aho hantu muri iyo myaka yashize abikisha baradukubita cyane biteye ubwo ariko kwari kugira ngo duce ubwenge mbese n'abaderege bacu babigiramwo nkuko babitegetswe n'abikisha ati abana bavuga bakubiti urumva ni kwari gukubita pi utinye inkoni ni wabikora so rero ndamubonye kuri Facebook novuga ngo uwo munsi ndamuvugishije akambaza ngurindi nubu utumesaje twandikiraniye kuri iyo nuzo narayugaye karangishije gukoresha Facebook ge professional arangishije ngene bayikoresha urabona ko yagutse cyane na
ako kantu utwo tuntu ntituradufuta n'ubu turiko ibyo twavuganye birahari nimero namuhaye ya WhatsApp carazira ko WhatsApp yandikoreshwa ibona none n'abantu carazira ko umuhungu agaze mu Burundi amamagara ngo sikwari kwiyemera kuva nkura nakundanye n'abahungu bashika 4 wakane yabaye twari kugira ngo nikingire sinashaka ibintu by'abantu banesha umutwe kandi dukundanye amezi 2 waravye rega ni kubera nibyo naho nyene rega bigaruka nimero yawe ni wari bwayibona urakoze nama ndamubwira ati baje ntaco bari gukora uguma wumva umenga sawa nzahiwa naho mu marari imyaka 5 wowe uba wumva vraiment ndishasha ahantu sahanje pe twarakundanye n'umuntu umwaka ari we hari urumva twama muri coffee muri brad of fair umwari mu Burundi nanje ndi hanze kindi naco cyari cyongeye kuri ico nakuriye mu muryango w'abakizwa mama na papa banje n'abakizwa abatantine banje bose n'abakizwa umva ndi mu muryango abatantine ne barapantecote twe tura mama n'umu Emmanuel ndesenga mu yindi eglise mugabo aho nahagiye kuvuza amagara muri yindi eglise ni papa yanjanyeyo kuko kera hari kumwe amasengesho yari make cyane nca ndahakurira bandera nk'umwana kundi Imana ari gutinya icyaha gutinya ibintu bimwe na bimwe byo kwiyandagaza ego ntihabura amakosa nakoze yo kwiyandagaza n'ibindi muga hariho kamama education officiel none yindi rero byaramfasha numva ko umwanya mfise waho ahantu nari ndi hanze ni hari horoshe n'iceke ndavuge naba muri Saudi byari byoroshe umva muri Saudi urabizi ni birebire ariko nabanye amahoro mbana n'abantu amahoro ariko byaramfashije ko uhaba ndahava amahoro nta bijye byo kuvuga ngo amahera wahaye abahungu nta bijye byo kuvuga ngo amahera wahaye abagabo bazi ko biguma biba bari kuvuga bari kubiba natuvye batsi twarahura nabo kumva umuhungu arakubwiye je nk'uwo mungu twahebanije ngo cyo tukundana n'uwo yambwira ngo ndamuhe amahera 300 akoreshe umugambi ariko umugambi kwari kurongora ashaka gire bahaje muhera je ndamuhaye mugananje kwira ko navuga nta mahera yanje azoribwa n'abatoyi baje ibyo nararyumako singuha ni mugavye mara abantu bazi gukora iki ibazisha umuko ugasaba uwundi mukoga zingo murakundana ukacumubwira guha amahera kugira ngo uje kurongora uwundi ikindi kintu cyafasha ibanga ryari rikomeye ari gusenga je nararyama mu ijoro nkarota byose usumwegeze mbwira ngo uzorota upfucu kwera narose turi muri tele y'umupira mbona kunze ubundi mukobwa ava ngo uyu yarakuruta ari kukina neza tamubwira narose ikintu rafise umuntu kunze imate cyambwira ngo uzorota upfa ucufa nibyo nyishuye nyishuye basi jibera rero turi mu nduru ubu rero amaze kuza numva ndumutse naho nyene urumva nta byo gukundana burya bwira oya gusa yaranganiriza yari umuntu yanganiriza bete mu kazi nsanzwe nkora nakubwiye ko nimero yanje WhatsApp bari hafi umuntu anvugije muri Facebook neza kumwitaba n'ingoga n'uyu rero yari muri babandi nsanzwe ntunganiriza mugabo rero mu nyuma sanga kagatima ka kera asubiye kugaruka naho kigeze naciye fata ingingo yo guhebana n'umukobwa twari kumwe cyangwa ati kuyu aje bon ufite nishize mu kibanza cy'uwo mukobwa jewe kenshi abakobwa bose twakundana umubunya acavuga ati kumbe oya ahubwo yari nimero yanje nari sinari nimero yiwe uravyuga yuko nari nakunda uyu mugabo uwo wundi twari kumwe haciye habiki rumva abakobwa twagendana nagerageza yuko boza tugakorana kuko jewe narakunda umukenyezi wanje hakorera ahandi dukorana kugira ngo iyo mfashe urugendo iyo habaye ikintu tugumana rero examen byo gutarataza yes examen nkizo usanga zibagora ko dukorana ndavuga ati uyu ko atari uwanje ko mbona atemera kuza ngo dukorane reka ndindire je nta muntu nabwira ngo turahebanye kuvuga wowe byarashika kikura
wenyene kuko nibuka bivarega na comportement muciyo ugira kuri umukobwa twahebanye bwa nyuma dukundana n'uyu yambajije yuko ngomba kurongora ryari ndamubwira ati nyuma y'imyaka 2 cyamba ni kuri kandi usangiye imyaka 2 yaheze atararongo yararongoye acambwira ati ariko hatandukanyeho imisi mike twatandukanije amezi 3 imbere yawe jewe imyaka 2 namubwiye narongoye ikwiye nawe acava ko amezi 3 ntiyariwe rero ambwiye ati utandongoye mu mezi 6 naciye mvuga ati jewe kubera ko atandaye wanje ufise nta kintu kimunyagiriza ngeze comoka wigire tuzohana wibarabara turabagenzi bisanzwe wibandaniriza mugabo ncamvuga ati ko nifitiye uyu canke nico nyene nico cagutuma wumva ya urumva ntiyari nimero yiwanje sinari nimero yiwe ashawara ufise ico wishimiye ntivyari kuba compatible wari ufise ico wishimije sha urumva ndakubwira nk'ubu umusore wewe nturubaka hamwe umusore wo mobrija yuko mu mezi 6 ari imbere musanzwe mugenda aca arongora atakintu na kimwe afise n'umugambi wo kurongora utahavumera nk'ababa mungu bacha bagenda gusama abakobwa ngo uwundi ajaja kumwongerera kugira ngo ndongore urumva umuhungu ntashobora kwipanga mu mezi 6 barongore kunde urabona ubuzi bwo mu Burundi biragoye kugira nk'umuliyoni miliyoni 2-3 ashobora wakoze pe romu inkwano ni ibintu umuntu akubwiye ngo ikiringo runaka kireza ari buvyibwiye ati ko mbona aho nsanzwe nkorera aho nkura amahera mbona byoroshe gutya mu mezi 3 reka tugire mariage rero mu migenzo y'ikirundi sino mukobwa afata ingingo yo kuvuga ngo itarike niyi omwe mukavyumvikana yego muri navuga ati ko uyu mbona azanye birebire ashobora kuba yaronse undi kenshi nuko yaje ofete wowe abona to guheba uko onya kavuga ati reka basimupfumu reka ndamubazi ko simpave nsanga ngiye kandi nawe yari prêt nuko rero byagenze ngaho uravyemera wiwi nuko byagenze kuko bimaze gushika twaciye dukundana inyuma y'imyaka 2 urumva ko twabonanye muri 2018 twagize mariage muri 2020 avyumva 2020 wabyumvise 2018 no mwavuga kuri Facebook cyane mwabona twari tuvugana kuri Facebook mugabo muri kwa rugendo rwo kuraba uyu muntu yaje ni waho ndi wanje urumva ukundana n'umuntu suko mubonana ngo muke mukundana fuko uraba ingeso ziwe mbega zisiporta kuko urumva naho umuntu abakunda uwundi harabaho kuraba yuko ingeso ziwe uzozishobora iyo wihuse ntubirabe ugeze mu rugo birakugora utana kwiyumvira ko uhindura kandi umaze gufata shwa nka twebwe tutaraba mizima maze kugira shwa y'umugore babiheze kiragora gusura ngo rero kwitondera mu gucagura muzobana ntabyo kwikosora burundu wihenze biragusha wihenze naho rero umva kuva muri 2019 tumaze umwaka tuvugana kuri Facebook tuvugana nyine tuzokorana nkumva byose ni sawa amubwiye ati wewe rero bahiyo ingo mu Burundi ariko twari twamaze gukundana kuri Facebook namubwiye ati vayo ingo mu Burundi dukorane irango dutegura n'umugambi wa mariage bonaraje ati sawa ndamuha ibikorwa zanze nkora mbona bikora neza cyane ndavuga ati yes ni mwari mwize hamwe rega mwari mwize hamwe mwize hamwe c'est normal ko bito bashobora kwigana hamwe umwe akagenda agakora indege ubundi agagira farasi akamunanira gukora isashi ragoye ina ariko ndakuba karoro kisashi n'indege okay bon ndumva ni ibintu byatanguye kera vraiment kera kandi ni gake abantu bagira mariage bakundana nyene Burundi abantu barakundana usanga ari ibintu bya bindi bya simwa bya yinane niki usanga ari ibintu byo kubaka akavuga ati jewe nahora ndamubona hanana gusa hariho umwe yamukunda kuva kera yarahari nyene amukunda kuva kera iratesa okay deuxième partie dushaka kumenya ko muzinanye deja imyaka umaranye vraiment Jenny yatse ko muzinanye sivyo ego murakoze kumbaza haba hanini kintu akunda cyane adakunda ara umuntu adakora
adakora no kuvuga kenshi ikintu akunda kuza agasanga ndimwo aho ko dukora kuri zo sosiyo cyane yanga agasanga ndi mu mavideo ndafise umuntu nkunda gufana muri mu Rwanda gasanga bikorera amavideo nkunda kuraba n'umuntu akina filime mu Rwanda sinzi ko nobuvuga mvuge nana yitwa Nsabi kwakira amani so dukomeda kora ndadukunda niyo mvuye ku kazi narushe kandatura rero iyo haje akamvumbura agasanga ndi mutwe dukomeda Ori yo gukora akazi ori yo gukora urumva mba mfise ibintu byanje nkurikirana muri WhatsApp ndiko ndakira abantu deje ko dukora kuri zo social media munini hari gihe ashobora kuba yabusinze cyangwa yakoze bijyana biriya kuri telefone yanje nategeze kubikorerako mugaje nkaje muri aba gaceja kwira araza ahita abaza ahita nyaka telefone cyangwa ahita akupa agakuramwo connection kora roma naho mbafise connection ukwezi kose acha zinya connection ntavuga acaraba cyangwa kavuga none nk'umuntu umunsi umwe ukwezi zoca umujya urumva cyangwa nkuko ukwezi niko ruzoca umujya uyo uri kurara rero nanje kugira ngo ndamukakumenta mpora ndakunda guhora yavuze n'ijwi rirerire cyandika gahora après 30 minutes ndamukunda akakunda gusaba imbabazi wenye naca nyitanga mbabarira kandi ariyo wakoze amakosa urabona ukuntu mumeze Nerimwe nayo nakubwiye ati muri kuno kwezi abadame bige gukoresha imbuga kugira ngo bikize amafaranga kenshi iyo ugiye wowe telefone ukagura amameka ugashirako n'umwanya ukicara ahantu ukabiraba ukaraba iby'abandi bagiye bashirako bikora binjiriza kumara amasaha 2 uriko winjiriza amafaranga abantu ariko mugabo ufata we amasaha 2 nawe uri kurashirako ibintu by'iwawe uza kuba uri kurimbura yego rero wanse kuyimbura kugira ngo abandi bimbure nakubiye namakosa rero biba bisaba yuko hari umuntu agumira iruhande y'amamati uri bukibikorwa bimeze mama shakandi vraiment abadamu turakunda kuraba ibintu by'abandi bakoze canke kurangiranira kanamujana umuntu ntumenye ko ujya muntu nimba utwaye abantu batatu ukabarangira aho hantu bari kwarakorera ico kintu n'abagiye batatu bazuzana abandi batatu bandi batatu bazana bandi batatu uri kuramwinjiriza ugize abantu 9 fois 9 uriya muntu nimba yinjije 10000 urumva nabantu 81 fois 10000 igare gombe 810 we nawe ubu muri mu kazi ko gutwara abantu ko kuranda umuranzi rero mu bihugu biteye imbere umuranzi atizwa kurihwa amafaranga afite ama commission yiwe none ubona abantu bakora ama publicité yuko babariha amafaranga nabajya n'abaranzi kandi muri ville ngaha ibujumbura urusanga abakobwa bicaye ahantu bavuga ati sister urashaka gusukisha ntoro babona bajya barahembwa atigera suka akora ko nyine none wibaza yuko ugenda ukamubwira ngo ndangira aho basuka kururiye umuntu uzenye umwete baba bafise bari nagukurikira akagusanga hari sheri abandi koko bari ku kazi ariko tubwe ntituzi ko insista ngo dukora ibintu byacu tubishizemo mwete abadamu turi abantu dukunda ibintu nyene dijana byoroshe utuntu nyene ukora byoroshe n'inguvu nkeya nyene n'amagara makeya nyene ukumva nyene birakwiye orke twara abantu twumva gushamwe urabona izi don d'office zo kuvuga n'akaju karongorotse biroroshe gukoresheje rezo sociaux cyane muri iki gihe ho c'abadamu ngoma ndabigarukako muri imisi y'abamama imisi y'abakenyezi video ikomesha y'umudamu wa president ariko arabwira abakenyezi ati mwijukire nawe ndakubwiye mwijukire gukoresha imbuga mwiterambere y'umukenyezi nanje ko ari byo ndiko ndagira uraje ire nabandi kuko ari abantu bamenya hano bakuru bufu cavuga ati sindamubwira ubundi atera imbere cyo tuguma tungana ifoke mbandi ni mentality y'abanyafrika ni mentality mbi cyane kandi iri medio dariza kurangira ubundi aho kura mukagenda mwese biraryoshe umuntu muhwanya akavuga ati hari ikintu wamfashije hama monsieur wowe atwishe yego
Messi nawe ni igiki kintu uzi ko adakunda mugabo kitakorohera kwikawusha reka nivugire bijanye n'ivyo akunda oyivuge kugira adakunda ikintu adakunda naragikosoye waragikosoye hari kera nkimuresha yarashaka ko twogumana mwanya wose yes mugabo kubera akazi byakunda mugabo nkamubwira ati reka ninakurongora jewe ndazi yuko tuzogumana urabona no turiko ejo rero nibaza ko byari mu bintu yanka gose aguma ambwira ati ndabona n'urugo rwacu nakazuza ruzoba rufite tutagumana bazi ko abadame bashaka kera ninde yashaka ko bagumana uyu niwe yashaka ko mugumana tugumana Solange yashaka ko mugumana we nawe kubera akazi ntivyakunda ntivyakunda urumva wemba nkora ibikorwa byinshi wabonye ko no mukuza wo twavuganye yarabizi ariko rero nanje kubera akazi kandi kubera ko ntashaka yuko Bibiliya yuko dukundanye ngo bija habona hejuru rwose nawe ati we kawo barukundo tuzogumana uzobibona niyo uzorara twimuze tuve Bujumbura tukigitega tujabuze igihugu turi kumwe kandi bariko arabibona okay barukundo twabana ni kuvuga ku kazi aho twaba twakorera aho dukorera mu kazi ka misi yose twe twabana nk'abavukana kandi byaramfasha byaranyutuza ariko mugabo hari ukungene yaba busy wibagiye ukavuga ugahamagara sheri hari irindi zina nzori vuga nyene agakode hari n'umwana muri yarigeze kuza nyene arasa nukavuga ararihamagara iryo zina rero kora ko kuri biho kazi abantu bita amazina ari benshi byaramugoye rero akungene ahantu byagoranira ibi bintu rero bya rezo social arabikunda cyane biteye ubwoba rero aragenda akabihugiramwe kamara y'umwanya n'iki urabona gashoboka barasomene yose nta birebire tuvuganye niko kazi rero ibyo byaragomba guteza akavuyo gatoye bivanye nuko twaba ndiko ndabona two turitegura mariage birasaba ko umuntu muvugana umwanya wose acuruka tubona umenga si byari ntiyabivuyemo ariko ibi bintu birabutse ingene wahevye byose yabwiriza kubibaza nari Davis target yuko nzora ibintu avuga ko natinye ibintu byo kuri rezo social na mujenge kumuraba nisanga ibi bidakwiye ibyo shaka jewe passport yanje nayigumiza hamwe kuko nani haye 3 mois navuga ni visa yanje iriko zoca ku kazi harabura gato nkagomba kumucika nyene akaguma yamama Imana ishimwe yuko ivyo namubwiye ntariko ndamubesha kandi sinari kumubesha ari umuntu nkunda umugabo ikintu kiryoshe nuko mu makouple ntabari les meilleurs bon nta les meilleurs dire mu bantu ubona ko bakundana naho nyene harabaho du conflit ugasanga hari ibintu bibabaza byabaye ugasanga bashaburaniye vya vrai kandi ubumvira ugasanga ni mwe bishavuze donc abantu bakundanye iyo mugize ikintu mupfa n'umukunzi wawe c'est pas la fin du monde quand c'est pas la fin du couple ça byama byuzuye no mu rugo birashika umuntu ntimuhurize ku kintu ariko no kumenya kwiga kubana neza nibisigura ko biheze no muvukana bukuru na butoyi mwakuriye mu nda imwe umwanya umwe birashika nimuhoze ku bintu rero kumenya yuko umuntu yakuriye iwawe imyaka 20 nawe ugakuriye iwanyu imyaka 30 mugiye guhana mukoze mushaka kugendera ahantu hamwe ubwo nyene ari ibintu mwaheba akabiheba hama mukabana bitari ivyo rero urumva yuko urugo ntigobaho vraiment kandi nta abantu babiri batandukanye baza bafise imico itandukanye hama tubwire ikintu mukundira Chiko turaswagera tubwiye ikintu ukundira Solange hama na Solange atubwira icagukundira kumenga niyo nje warurindiriye cyane kuko namukumurongora cyarimo nabikubwiye ko nashaka umukobwa dukorana okay uyu rero turakorana yamukunda ko akora kubera ko umukenyezi numufasha ariko hari abakenyezi no munsi tuvugana ubunyine tuvugana bicaye ku gatebe barindiriye ko abagabo baza kuzana amahera baza kuzana ikintu cyose
ariko je ndashobora kugenda ngasanga abashitsi baje yabakiriye atampamagaye ngo isoda duha abantu iki kubera mwinjiza mwese. Yes, kubera akora cyo kiri mu bintu bya mbere karite nshima ku mukenyezi wanje. Abantu bashobora kuba bavuga ngo no kwiyemera ngize mugabo umukenyezi wanje ndamuzi niyo umunsi nico cambere cyo nkunda cyane. Wow. Solange tubarira akantu kambere kamwe gusa kamwe kambere ukibutse naho yagize ukute akomana ntacu nahame gibi yagize ndagushimiye vraiment. So ibintu novuga ni byinshi cyane ariko ikintu nyamukuru numva novuga ndakunda ukuntu novuga ngo amba hafi mu bibazo. Ndumuntu navuga ngo nahuye n'ikibazo kimwe gihe kimwe barangonga biri umujene bongera barangonga na mfisinda ibura nka insomene mu byo dusomene ngo nibaruke. Navuga ubutwari yagize inguvu yakoresheje umwanya yakoresheje ari gihe muransubiza amaso inyuma nkavuga nti nta n'uwundi muntu ari kubinkorera ko nsubiye inyuma nkiri umujene uwo mwanya yabikoze ko ivyo navuga ari byinshi ni byinshi ankorera ariko ico conyene nkiri umujene no kuvuga bangonze nabuze umuntu ntabara mu uwo mwanya bibazeho guhamagara biwabo acha telefone naraba telefone ndabura n'umwe bari hagufi abari bafite imodoka bari bafite iki barabuze oya niwo umutima wamubwira ati hamagara uyu ndamuhamagara uvuga nk'iminota kandi nawe waraciwa cyunyaruka yarihuse mu rugenzo rurengeje cyane ku buryo uwo mwanya sinumva uvuga ngo n'Imana yamukoresheje rero ico kintu yo ndacibutse naho yo bamuriye akandi kakosa ariko nta makosa menshi navuga ngo arankorera nkayingu ara turabantu duhuza turicara ahantu nimba ari kosa ryabaye tukarikemura azi gusaba imbabazi ndamukunda cyane azi gusaba ari wowe uri mu makosa nanje ndabizi yagushavuje akamenya ko yagushavuje nanje ndabizi gusaba imbabazi muga rero ubonye umuntu w'umupapa yubaho akavuga ati mbabarira nako wabaje wow biratese naho warakaye warukaye kiri nashoze guheka umwana guheka umwana wewe uraheka aziguhe kumwana para ko porte bébé tafise porte bébé mugara aziguhe kumwana neza akamumwana wanje bose uri fura iwanyu yego ndi mukuru narareza abandi bana mugabo kandi umwana wanje ntibibuza yuko ndafise umukozi ndafise n'umugore kandi bibuza ko je ndi muhira mfata umwana wanje nkamwoza. Wow. Nibibuza yuko umwana wanje ndamukaburi kandi ba abantu babiri babwirizwa kubikora bahari ariko ndakinira ko umwana wanje dukundana kubi ko ari umwa affection yawe direct ikindi naco barasa aho kantu karakujyohera n'umukobwa kenshi simvuze ko ariko bimende muga kenshi abakobwa arasa na papa abahungu nawe kenshi usanga basa na mama. Histoire yanyu iraryoshe numva hariho utuntu twinshi nari kuwabazamwo genre nari kwinjiramo ndazi mugabo munyemerere ko mubyo twongera ikindi kiganiro undi munsi sibyo ego apana umunsi apana ejo ikindi cyangwa twemere icyo nogena sinogena ntavuze kano gakurikira nibuka igihe nagoma nje kumupresenta muhira ati ngomba ndongore raka insolite kabaye muhira aho namutwaye muhira ama mukamuyomba ndamumweretse ndamubwira ati nzozana umukobwa tuzogira ubugeni kugira umurabe muramukanye kuramuza tugeze rero muhira niho yagumye arindiriye ko haza kuza ubundi uyu ndamupresenta rero wa mukobwa nakubwira n'uti atisha niwe wa musi mwaje kugura itongo kera waje ukambaza ngo ujya mukobwa mupfana iki akaca byibuka nivyo byo aje aravyibuka arambwira ati ebana mutware urukundo suguno munsi sugwa bubabra mufise histoire nziza vraiment
nshaka yuko tuzofata undi mwanya muremure uhagije kuntu mwatanguye twavyumvise ndashaka rero hagati na hagati tuntu nyene ugiye gukurikirana kino kiganiro wige hagati kugira ngo tubaze ngende ndavyandike bien hama tuzogire kwera n'umwanya so ndabashimiye cyane mwakoze kuza numva deja mufite ibindi muriko murakora ariko mwashoye kwashika Imana yahezagire turabiteze mu kiganiro kindi tuzoshaka kandi tubasaba umwanya murakoze ego reka musedere abadukurikiranye hama twugara ikiganiro turabashimiye kubona bafashe akanya bakicara imbere y'amatelefone cyangwa amateleviziyo cyangwa amamashini yabo badukurikirana tubabwira ko tubakunda cyane tubabwira ngo kino kiganiro bagisangiza abandi hanyuma twese dutera imbere okay murakoze cyane murahaye ikaze hama abantu badukurikirana ntimwazimiye ni Moriya Channel TV yahora yitwa Burundi Channel TV nibaza yuko muca mwihotrova ugire like commentaire wandike ukuntu ikiganiro wakibonye cyo wakunze kuri couple nambubazi ubaramutse canke ndazi uvuge nyene kiri ku mutima hama udufashe gusangiza iyi nkuru iyi emission turizera ko ishobora gufasha n'abandi bantu badukurikiranye yes mushaka gukurikirana ibiganiro byacu naho ubutaha ciao ciao